Haile thokrak no. Budi bai sale sa. Opung hamle. शाबाश बेटा। Om bai no tei salsa chanai. Omo hai borok le ani kwpal kwlai lang. Khwnagra le, ang thang sok sinai, nwng tei salnwi saltham pore ano phaina phaidi. Thangdi. O kwbwi no, nwng phaitwi mui kothok rok paitwi phaidi. Ako ang thang ha do. Ako. Mui kothok rok hai ang pai chaya je, bwkramo pai chai tong phaini phu. A few moments later. Bo tang swk salang si do. Kaka, kaka, basa kra dei, kaka. Bwsa bo. Kaka twi kanglang mahaliya twi rok je tong khangra de. रुको जरा, सबर। Tama biyang musuk kwmajakma mwkhang rok hai khaiwi. Ta nwng ano twi phalnai khe da nuk. Twi phalnai khe nukya. O hasalmani phaimani ba twi kang hamba twi je tong hi swngmani si. Nono sa se hasalmani hi phaidi hi ho bo. Tak ba nokni nokha khe si auto bo mano. Tom tom bo ma ble. Hai akong gari kai phaigani hwnkhe si hai morok mai si honjak hwnkhe ba jolegwi him phaila ha ko. क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Tini u chamrwi waispa sok phaiya kho ba. Tini sok phainai khwnangwi u twi do bazaro pai twi phimani ka. O, ang bo kaka je kaijakmani waispa bwkra nogo sokya kho ba. Tini thang naigra sino hi phaijakmani se chwng kwnwi. Hanjak lai mano, gw gose teya, bwsajwkno ma kayani, kirijak temani, kirpin. Ang bo komya, ang bo praksa khe twlang thanga ko. Nirok chwrai rok bo chaya, yang nwkra bo chaya. Bus phare wngra mam le. Ani, chini hajakma aswk khe kotor, lai phangsa se mui cha mani. Sorma keno le, nwkra la bo sa bo. Urni oni parani kirpin bwthama hwnjaknai li. Ha? Matha. Bono. Matha? Kaka, lang kolokma hing phailima ba mwnak pai ha kana? Ai. Oh, ni samari phai ha. I ama song khului nyagra. Da ko ai kolok khe tonglai. Uko ang no mai kwchar ma le. Tus ta sasidi. O gari go si bo kabogwi phung si paijak. Tomung tamang yakho. O kaka no si twi khai rohogra di. O lama hachal mani sing ano loge rogwi nok thuk toi phimani. Yang kwrwi wngba baba si ble. Baba? खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।